Сунтаарга футбол тренерэ кэлэн, уол оҕо үгүһэ бу дьарыгынан үлүһүйэр. Итиннэ тренер Тимур Тимофеев Россия футболун союһун чилиэнэ буолар. Бу туһунан кэлэр сюжекка. Оторой-моторой уолаттар күөх хонууга төһө да ардах түстэр мээчик ырсаллар. Ол курдук Тимур Тимофеев диэн тренерданан оҕолор астына аҕай уонна ыһыахха диэри футболга дьарыктаналлар. Сайын саҕаланыаҕыттан стадион күөх хонуута уол оҕоннон толору. Ол курдук сарсыардаттан киэһээҥҥи диэри футбол дьарыга. Оҕолор астына дуоһуйа сүүрүү, мээчиги сырсыы, ыра санааны толоруу. Мин хаамый сөбүлүүр футболиһым Эден Азар. Футболга дьарыктанан киирбитим 19 апрельга хүрбэйбэй сылга. Үчүгэй. Мин болана тох футбол толлум, тоҕо диэтэргинэ тох физической формаҕан дьарыктана дьарыктар өссө координацияҕын сайыннарар, физическая подготовканы үчүгэй буолар, уонна араас араас ситуацияларга бэлэм буолаҕын. Занимаюсь 4 года. Ну, люблю играть в футбол, это вообще нравится мне. Играю, получается, с 9 лет. Вот. Ну и вот, все. Тимур Олегович. Ну, крутой, да. Мне нравится с ним заниматься. Мин партнерим Горбун, мин футболга үс күннара кирбитим. Төһө билэтиҥ? Үчүгэйдик. Дьэ уонна футболистарга хаама сөбүлүүр футболиһин диэн кимий? Роналдо. Тимур Тимофеев киин сиртэн дойдутугар кэлэн физкультура учууталынан үлэлиир, ону таһынан футболга дьарыктыыр. Кини Россия футболун сойуһун чилиэнэ, Спартак академиятыгар үөрэнэн футбол спорт көрүҥэр кэккэ ситиһиилэрдээх эдэр киһи. Билигин оҕолору футболга бэркэ дьарыктаан туһалаах сайын ааһар. Уопсайа алта, сэттэ группа бар. Онно 2017 18 таттан хаҕалаан үөһэ хаама улахаттара 16 хастаахтар. Уопсайа где-то тоҕуһуон оҕо бар. Российский футбольный союзка үөрэммитим. Международная лицензия ЦУЕФА диэн. Уонна Академия Спартака диэн эти Московская профессиональный клубка үөрэммитим. Оҕолор хайдахтар былаажа? Ата үчүгэй оҕолор бааллар. Главное оҕо баҕа санаата. Онна оҕо баҕа санаалаах буолла бары таһатан энеп. Кэнники кэмҥэ бу спорт көрүҥэр кыргыттар эмиэ холноллор. Бэл, леди бол диэн күрэс буолан турардаах. Ону кытта оҕо футболун лигата тэриллэн үлэлиир. Дьэ бу курдук элбэх оҕо ыра санаата туолан футбол оонньуур. Тускуана Горохова-Кабельянова, Сунтаар. Один за всех! И все за одного! Уруй! Айхал!